NASA Scientist claim that time travel is possible because the speed of light is changing April 30th, 2019 Louise Relfrio is involved in a project that will put atomic cloud content international space station to verify or theory. Content of the matter needing additional information or more concrete evidence to ascertain the truthfulness of the facts, even if it comes from reliable sources. Light Speed Che tu to the conclusion um tate Speed of Light is changing the really Working at NASA. Scientists analyze de t laser reflected reflector de reflectors left by the astronaut son tem um visceri to show touch tem vas was moving too fast. But, when she compared it to several experiments on Earth, fossils, observations of ancient eclipses and computer simulations. Che discover in fact, temun vasmoving moving slover. Is to believe that the of laser light decreases cause it appears temun moving faster. Tat, she said could be of great importance when it comes to time travel. She said one thing size is tat that we can certainly advance in time and tat we can also change the rate advance in time. As faras time goes ir tates possível no equatión liquid like tate viu fim de tate outubro te ir tate time traveler can visite os todays beyond understanding, jordan standing sover realicante teu o e time traveler betveius bete te sentiste ao sair de tate e teorico de velociti similar to tate observed in testar três series, tu curinho space shader distort space to reaching outer solar, solar systems faster than light is definitely so can vecando so